Wild Arms było jednym z pierwszych JRPG, jakie trafiło na szare PlayStation. Nie zdobyło wprawdzie takiej popularności, co wydany niemal pół roku później Final Fantasy VII, ale trzeba przyznać, że to była bardzo udana produkcja, która została ciepło przyjęta przez fanów gatunku. Autorka muzyki do gry i jedna z najlepszych japońskich kompozytorek, Michiko Nairuke, wykorzystała całe spektrum niekonwencjonalnych instrumentów oraz stylów, które w połączeniu z subtelnymi melodiami pozwoliło jej na stworzenie soundtracku, które z jednej strony wiernie oddaje westernową otoczkę gry, z drugiej zachowuje jej RPG-owy charakter. Taki sposób komponowania stanie się jej wizytówką na lata. Chyba najlepszym zobrazowaniem tego, z czym słuchający będzie miał do czynienia, jest motyw pojawiający się tuż po uruchomieniu gry Into the Wilderness. Połączenie szerokiej gamy instrumentów, z pomocą których stopniowo budowana jest atmosfera, aż do punktu kulminacyjnego, wraz z niesamowitymi, ręcznie rysowanymi obrazkami, daje prawdopodobnie jedno z najlepszych wprowadzeń w historii JRPG, jakie kiedykolwiek zobaczycie. Jednak to nie jest jedyny tego typu utwór. Klimat Dzikiego Zachodu udziela się w co bardziej kluczowych momentach na soundtracku i to w najróżniejszych formach i stylach. Przykładem tego jest typowo westernowy Lone Bird in the Shire, które towarzyszy graczowi na mapie świata, nieco bardziej zagrzewający do działania Courage, czy mający w sobie pewne latynoskie naleciałości Oops. Jak wspomniałem na początku, pomysł na Rukę na soundtrack sprawił, że na albumie znalazły się nie tylko westernowo brzmiące kawałki, ale też takie, które nam przypominają, że Wild Arms jest przede wszystkim JRPG. Mówię tu głównie o melodiach towarzyszące we wioskach, czy też takie odgrywane w emocjonalnych scenach, takie jak Alone in the World i Ancestral Feelings Rushed, a także w miejscówkach, których nie spodziewalibyście się zobaczyć w grze westernowej, jak Ardehide Castle czy Amonstetery. Zwłaszcza ten ostatni brzmi, jakby został żywcem wyjęty z Harvest Moon. Również ciekawie prezentują się motywy z samego początku gry, Demon's Castle i Bringing It Back to Soul, w których główną rolę odgrywa głośny i bardzo wyraźny kościelny chór. Zwracam również szczególną uwagę na motywy, które idealnie podkreślają indywidualny charakter każdej z występujących w grze postaci. Poza wspomnianym Lone Bird in the Shire i Oops, są również Whistle of the Warrior, którego już sam tytuł zdradza, jakie dźwięki odgrywają kluczową rolę, a także również wszystko mówiący Not a Plain Child, but a Young Lady. Polecam również rodzynek w postaci Bird in the Sky, który brzmi jak motyw heroicznej postaci z anime. Ku mojemu zaskoczeniu, orkiestracja całego albumu wypadła całkiem dobrze, mimo że sama gra została niemiłosiernie nadgryziona przez ząb czasu. Choć zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdemu połączenie muzyki i instrumentów dętych z elektroniką może iść w parze, dla mnie słuchanie muzyki z Wild Arms jest w pewnym sensie podróżą nie tylko w głąb nostalgii. Ten westernowy klimat sprawia, że gracz przeżywa prawdziwą przygodę trudną do podrobienia, której zwieńczenie może stanowić zawarte na albumie Promise to the Blue Sky. Naprawdę polecam. To jak obejrzenie po raz kolejny naprawdę dobrego filmu sprzed lat.